Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди даӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Студием щылажьэр журналист Адзын Азэмэтщ. Щӏыдодзэ цӏыхухэм я хьэлэмэтхэм къыщхьэщыжу программэр. Зыхуейр ирагъэгъуэтыным хуащӏэ псори. Дунейм зыри зэхуэдэу къытехъуэкъым, абы хеубыдэр узыншагъэри. Нэхъ ӏуэхуфӏ щыӏэуи къыщӏэкӏынкъым зи узыншагъэкӏэ ныкъусаныгъэ зиӏэу къэхъуа сабий цӏыкӏум зыгуэркӏэ сэбэп ухуэхъуным нэхърэ. Икӏи абы нэхъ псапэ ӏыхьи дунейм тету къыщӏэкӏынкъым. Аращ зытеухуари мы махуэхэм зэпсэлъэныгъэ едгъэкӏуэкӏари. Сызэхэзыххэми зэрыфщӏэщи, Черкесск къалэм сабий ныкъуэдыкъуэхэм махуэкӏэ здеӏэзэ къудамищ иӏэу Росинка зыфӏаща реабилитационнэ купсэ дэтщ. Пэжу, мы гъэм и кӏэ мазэхэм абы и хэщӏапӏэр ихъуэжащ, иджы ар здэщыӏэр ипэкӏэ зи ныбжь хэкӏуэтауэ дэӏэпыкъуэгъуншэу псэухэр здаӏыгъыу щытаращ. Мыхэм а хапӏэ дыдэм деж унэщӏэ хуращӏыхьри ягъэкуэшахэти, нэщӏ хъуам купсэм и лэжьакӏуэхэр щӏэлъэӏуащ, зыхуейри ищхьэкӏэ тетхэм къыхуащӏащ. Къыхэзгъэщмэ, медицинское, психолого-педагогическое, социально-бытовое жэуэ гуэшауэ къудамищ иӏэу мэлажьэр реабилитационнэ купсэр. Атӏэ, зэпсэлъэныгъэ здедгъэкӏуэкӏар абы и унафэщӏ Тамэ Аслъэн Рэӏуф и къуэращ. Ди Росинкэ купсэр къызэрызэрагъэпэщрэ куэд дыдэ щӏащ. Сэ нэхъ иужьыӏуэкӏэ сыкъэкӏуами, сриплъэжмэ, сыкъызыхыхьа зэдэлажьэ гупыр хуабжьу зэгурыӏуэщ, зи ӏуэхур, пщэрылъыр нэгъэсауэ зыщӏэхэщ. Мыбдеж ӏут псоми, шэч лъэпкъ къытезмыхьэу жысӏэнщи, ди лэжьыгъэ нэхъыщхьэ зыхуэгъэзар ныкъуэдыкъуагъ зэхуэмыдэхэр зытелъ сабийхэр я лъэ тегъэувэнымкӏэ анэ-адэхэм щӏэгъэкъуэныфӏ дахуэхъунращ, мис ахэм пщэдейрей махуэмкӏэ фӏэщхъуныгъэ яхэтлъхьэнращ. Сызэреплъымкӏи, ар яхузэфӏэкӏащ ипэкӏи, сэ сызэрылажьэ илъэсхэми тхузэфӏокӏыр. Зэман гуэр текӏауэ ди деж щытӏыгъхэм я гукъыдэжыр лъагэу, узыншагъэр хуэмурэми ефӏакӏуэу, зэи земыкӏуа сабийхэм я закъуэ лъэбакъуэ щхьэхуэхэр ячу, яхуэмыпсалъэу щытауэ дэ къыдэпсэлъэн езыгъажьэхэр щытлъагъукӏэ ди гур хохъуэр. Ди щхьэкӏэ тетхэми дыкъагъэгугъащ дяпэкӏэ гулъытэ нэхъыбэ къытхуащӏыну. Ар зэфӏэкӏатэмэ, ныбжьыщӏэ къыдэкӏуалӏэхэми нэхъыбэжкӏэ дадэӏэпыкъуфынут, къызжиӏащ Тамэм. Къыхэдгъэщмэ, унафэщӏым и псалъэхэр домыщтэн плъэкӏынукъым, сыту жыпӏэмэ, мы унэм деж зыкӏэлъыплъ ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэм дэӏэпыкъуэгъуу мыхэращ ягъуэтыр икӏи абы къыхэкӏыу мыбдежым ӏутхэм ягухэр зэӏухауэ, яхуэгуапэу дэтхэнэми бгъэдыхьэпхъэщ. Адэкӏэ, мы илъэс къызэднэкӏым лэжьыгъэу зэфӏахам, я хэщӏапӏэр зэрахъуэжам фӏыгъуэу къыздишэм, сабий ныбжьыщӏэу зыкӏэлъыплъым, дызыщыпсэу Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэмрэ республикэм социальнэу зыужьынымкӏэ министерствэм и тхьэмадэмрэ купсэм дэӏэпыкъуэгъу къазэрыхуэхъум сыщигъэгъуэзэну абы и унафэщӏ Тамэ Аслъэн зыхуэзгъэзати, абы зэпсэлъэныгъэ дезгъэкӏуэкӏам федэӏуну фыкъызогъэблагъэр. Аслъэн, псом япэрауэ сэлам гуапэ удох, етӏуанэрауэ тхьэгъэпсэу бжыдоӏэр, зэман къэбгъуэтауэ мыпхуэдэу укъызэрыдэпсалъэм щхьэкӏэ. Упсэу, Азэмэт, уалейкум сэлам, къеблагъэ. Аслъэн, мис 343 гъэр къызэднэкӏыным махуэ зытӏу къытхуэнэжари, къэпщытэжу щытмэ, фи организацэмкӏэ ар сыт хуэдэу щыта, сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏэ ехъулӏэныгъэ диӏэ жэуэ тепсэлъыхьыфыну, сыт мыдрей лъэныкъуэри къатщтэмэ, иджыри зэфӏэмыха гуэрэ къыфхуэнауэ щыт? Ипэжыпӏэ жыпӏэмэ, гуфӏэгъуэуи диӏэщ, ӏуэху ди пщэ дэтлъхьэжа дызыкӏэрыувам тхунэмыгъэсаи щыӏэмэ иджыри. Япэрейуэ дэри дрогуфӏэ, мыбы къакӏуэ сабийхэри сабийхэм я анэ-адэхэри иригуфӏэу, мис мы сентябрым дыкъэкӏуэжа унэщӏэ. Унэщӏэ жыпӏэ апхуэдэ дыдэуи щыткъым, ныбжь иӏэщ унэм, ауэ дэдейуэ ди унэ дыкъыщӏэтӏысхьа, ди пщӏантӏэ дыкъыдыхьэжащи, хуабжьу дрогуфӏэ. Дыкъыздэкӏуэжар мис мы ныбжь зиӏэ, зи закъуэу къэна дом престарелых жыхуиӏэм унэщӏэ хуащӏри ягъэкуэшти, дэ дылъаӏуэри мыбы дыкъэкӏуа. Дыкъыщӏэкӏуари ара, дэ сабий кърашалӏэр, сабий ди дей къакӏуэхэр. Куэд гугъу йохь, гъуэгум тетхэщ. А гъуэгум темытыну, дэ ди деж щыӏэурэ даӏэзэну, ятщӏылӏэр ятщӏылӏэну дыщӏэлъэӏури, мы унэр къыдатыжа. Иджы, мис мы Алыхьым жиӏэмэ, илъэс къихьэм январым къызэӏутхыу, сабий къакӏуэхэр хуейр щыӏэу дгъэпсыну ара, абы яужь диувауэ ара Зейтху Азэмэт. Абы ди мурадыр ара? Сабийм и гъусэ, и анэми, и адэми, и анэшхуэми зы пэшым сабиймрэ и гъусэмрэ щӏэсынущ. Сабийри махуэм тхуэ дгъэшхэну, абы и гъусэри щэ дгъэшхэну апхуэдэу дыхуей. Зэрышхэнур, зэрыщыӏэнур, мис дэ псори зэрытщӏым хуэдэ къабзэу, унагъуэм ахъшэ щӏимыту дыхуей. Арагъэн зэрыхъунури. Аткӏэ ӏуэхушхуэщ ар. Ди республикэм апхуэдэ куэд щӏат зэрыхуейрэ, ауэ тхузэфӏэкӏтэкъым, къэралми хузэфӏэкӏтэкъыми, гугъу ехьт цӏыхухэр. Мис иджы сэ си фӏэщ мэхъу пщэдей-пщэдеймышкӏэ жыхуиӏэм хуэдэу ар нэрылъагъу зэрыхъунур. Болъагъури, унэр унэшхуэщ, пщӏантӏэр дахэщ. Зыгуэрэ тӏэкӏу хуримыкъункӏи мэхъу, унэм деи пщӏантӏэ, ауэ долажьэ, допсэури, а хуримыкъури псом нэхърэ нэхъыфӏ тщӏыну къызогъэгугъэ. Къэкӏуэнухэри къызогъэгугъэ, я дей щыпсэум хуэдэ къабзэу зыми щӏэмыгупсысу дгъэпсынущ мыр. Аслъэн, мы унэм фэр пэмыщӏу хэт иджыри хуейтэр къэкуэшыну? Уэри къэралым ущӏэгупсысэмэ, цӏыху хуэныкъуэ щыӏэхэщ. Тӏэ, мис ди гъунэгъу регионхэм психоневрологический диспансер жоуэ яӏэхэ. Ставропольский крайм уихьэмэ, хуабжьу куэд ит. Ставропольский краймрэ дэрэ дызэщхьэщыкӏыщу щыӏэкъым, дэ ди деи а цӏыхухэр щыӏэщ, ауэ ари зэӏуахыну хуейуэ къэралым абыи ахэри хуейт. Пэмыщӏи хуейхэт, щӏэхъуэпс щыӏэт, ауэ дэри ди гупсысэр щажетӏэм ди щхьэм тет министерствэм аткӏэ уӏэбэмэ ди щхьэ дыдэми щынэдгъэсым, егупсысри сабий ныкъуэдыкъуэ зиӏэр нэхъ къыхаха, сабийр нэхъ хуейуэ къалъытэри, Дэ дыкъагъэкӏуэжауэ аращ. Дэри дыщӏэфыр тщӏэн хуей, мыхуэдэ унэ къыщыдатакӏэ, ди ӏуэхур зэдгъэзащӏэу тэрэзу тщытын хуейщ, жысӏэ. Нобэ мыбы фыкъызэрыкуэшам лъэкӏыныгъэ къывитрэ сабийхэм я бжыгъэр нэхъыбэ фщӏыну? Сабийхэм я бжыгъэри нэхъыбэ тӏэкӏу тщӏынущ. Тӏэкӏу тщӏынущ, ауэ япэрейуэ сэ слъытэр, мис мы сабийхэр район нэхъ жыжьэхэм, гугъу ехьу гъуэгум тетыр, къапщтэми Заурупский район, Малокарачаевский район, что Зеленчукский, Карачаевский, сыхьэт бжыгъэкӏэ сабийр махуэм щытеткӏэ дэ етщӏылӏэри етӏэзэщӏэлӏэри мэкӏуэдыж жыпӏэ хъуну. Ар ӏуэхушхуэщ. Сабийр мыбдеж щысу, етщӏылӏэфыр зыкъэмрэ етщӏылӏу, а тхьэмахуитӏ щыӏэу дутӏыпщыжмэ, абы сэбэпышхуэ тхуэхъуну. Аслъэн, мис-тӏэ къалэ гъунэм фыщыӏа? Псалъэм папщӏэ, ар-тӏэ, мис мы къалэм район сытхэм къикӏхэр щызгъэтыжынщи, къалэ кӏуэцӏым сабий щыӏэхэр, ахэр абы икӏыу нэкӏуэн хуейт. Гъуэгуми зэрыщытым сытым и гугъу сщӏынкъым, ауэ нобэ мыбы фыкъызэрыкӏуар а уэ жыхуэпӏа пхыдзахэмкӏи нэхъ тыншыну? Мы и кум къалэкум. Пхыдзахэми и куми къыдохьэ, а къакӏуэхэми я ӏуэхур нэхъыфӏ мэхъур-тӏэ. Мыбы къакӏуэхэр-тӏэ районым автобускӏэ къешэ, управление соцзащиты жыхуэтӏэм къешэри, абы а минут, минутитӏым къишыущэ щыӏэкъым, арщхьэкӏэ ди пщӏантӏэр болъагъу. Тхузэфӏокӏ, къэзышэ автобусыр къыдыдогъэхьэ. Шофёрыр къэзышэр гугъу емыхьыну мис мобдей зы пэш цӏыкӏу еттауэ, хуабэ хъужауэ щӏэс. Автобусыр игъэплъу щысын хуейкъым. Аткӏэ къапщтэмэ, Городым дэс сабийхэр дэ къыдошалӏэ. Дэ дожьэри къыдошалӏэ. Мор тӏэкӏу нэхъ жыжьэти, зы местэм зэхуэсурэ къетшалӏэу щыта. Иджы нэхъ гъунэгъуи дыхъуащи, зы мести зэхуэдгъэсыжкъым. Унагъуэрыкӏ жыхуиӏэм хуэдэу сабийр и анэм къыдеш, остановкэм къытоувэри, и автобусыр бгъэдохьэ, кърегъэтӏысхьэри къешэ, зыщӏыпӏи кӏуэжын хуэмейуэ. Абы аткӏэ мис мы дэ ди дей цӏыху лажьэхэри, Город кӏуэцӏым щыдэкӏкӏэ, общественный транспорт жыхуэтӏэр щызекӏуэкӏэ, ахэри нэхъ гугъу емыхьу зэхуосыр. Нэхъ тынш мэхъу. ӏуэхушхуэ мэхъу, цӏыху тыншу къэкӏуар емызэшауэ къыщыскӏэ пэмыщӏуи мэлажьэ. Мис иджысту мыхуэдэ лъэкӏыныгъэ щыуиӏэкӏэ, ныкъуэдыкъуэ зытелъ сабийхэм фазэрыдэӏэпыкъу лъэныкъуэхэм щыдгъэгъуазэкъэ ди дэӏуэгъухэр. Дэ ди ӏуэхур зэрыщытыр аращ, Азэмэт. Махуэм, мис мы махуэм къыхэхауэ районхэр чэзууэрэ къокӏуэри, а махуэ сабийр. Япэрейуэ къыщыдыхьэм дей ди врачхэр къызэхуос, врач бжыгъи, сабийр врачхэр псори йоплъ. Врачхэр еплъа нэужь, врач къэс назначение хуещӏри, дэ дызэрылажьэр мис а врачым и назначениера. Хьэсэн, мы псалъэ тӏэкӏу зэпызоуд. Ипэкӏэ сабийм назначение хуащӏар хэмыту фэ щӏэрыщӏэу фи ӏэщӏагъэлӏхэм щӏаплъыкӏыж. Обязательно йоплъ, врачитху йоплъ дэ. А сабийм еплъа педиатр жыхуиӏэр, физиотерапевтыр, ортопедыр, неврологыр, психиатр псори йоплъри, дэ мо сабийр лечение принимать ищӏым елъытауэ, мыхэри ар псори зэдоплъри, мы врачхэм назначать ящӏ дэ тщӏэнури, врачым итхара дэ дыщӏэр. Дэ мыбы къакӏуэр зэ къакӏуэу, тӏэу къакӏуэу хыфӏэзыдзэж диӏэкъым. Къэкӏуэн щӏэзыдзар къокӏуэ. Дэ цӏыхуми допсалъэ, сэ сщӏэрэ, сабийм нэхъ пылъ щыӏэ къэралым куэд кърашэкӏ. Сэ псоми сапэщӏохуэ, псоми сопсалъэ. Дауэ къыфхущыт фыздэкӏуэм? Сыт къывагъэщӏылӏэрэ? Дэ фэтщӏэмрэ абы къыващӏ сыт зэрызэщхьэщыкӏыр? Ахэр дэцӏыхун хуей, дакъыкӏэрыху хъунукъым дэ. Пэжщ, дэ куэд мис Санкт-Петербург жари макӏуэ. Федеральный центр. Ахэм я лэжьэкӏэр пэмыщӏ. Дэ апхуэдэ нобэ тхузэфӏэмыкӏынкӏэ мэхъу, Абы я лъэкӏыныгъэхэри абы я лъэкӏыныгъэри нэхъыбэнкӏэ мэхъу, ауэ абы ящӏэм дыхущӏэкъун хуей. Абы ящӏэр дэ тцӏыхун хуей, ди специалистхэм яцӏыхун хуей. Атӏэ, мис а сабийр къэтщта нэужь, дэ гуэшауэ щытщ. Медицинскэ жыдори ахэр отдельно, педагогическэ. Дэр хуэдэу центрыр мащӏэкъым мы республикэм итыр. Ауэ дэ зыр цӏыхум ахъшэ щӏимыту дэ зыра лажьэр. Ар япэрей. Етӏуанэрейуэ комплекснэ жыхуиӏэм хуэдэущ, дэ псори дощӏ. Зыгуэрхэр мэгъуащэ, массажыр, ЛФК-р, ар дыщӏмэ, логопедым дей дыкӏуэмэ, сабийр ара зыхуейр жери, сабийр лъэныкъуэу хъуар къиубыдын хуей. Лъэныкъуэу хъуар. Уи массажми хуей, уи ЛФК-ми хуей, физиотерапии жери хуей, адэкӏэ педагогическэ жытӏэ щхьэкӏэ психологми хуей, сабийм и мызакъуэу и адэ-анэри хуей психологыр. Адэкӏэ логопед жыдоӏэ, адэкӏэ дефектолог жыдоӏэ, адэкӏэ пескотерапие, терапие куэд мэхъу. Абы псоми дыхоӏэбэри щэ. Сабийр лъэныкъуэ хъуа къыдоухъуреихьри, псори сэбэп мэхъу абы. Зэхэтмэ, вдвойне втройне жыхуиӏэм хуэдэу сэбэп мэхъу сабийм. Аслъэн, сэ сыщыгъуазэу мис мыпхуэдэ ӏуэхугъуэ гуэрэ зэхэсхат фэ фи мыстым ехьэлӏауэ. Сабийр къэзыша анэм фэ фи ӏэщӏагъэлӏыр дэлажьэу щилъагъум щыгъуэ сабийм къыжриӏэм жэуапи иритыжт, зэдэлажьэу щилъагъум щыгъуэ тӏэкӏу дызэгъуэху, япэщӏыкӏэ сыщӏэбгъэскъэ узэдэлажьэм сегъэплъ жиӏэм. Мо зэдэлажьэу щилъагъум щыгъуэ мы сэ си сабийр пэкӏэ схэзагъэкъым. Дауэ убгъэдыхьэфа, сыт къэбгъэсэбэпа, жери анэм игъэщӏагъуэу зыхуигъэзауэ щыта фи ӏэщӏагъэлӏым. Ар щӏыжысӏэр езы анэ-адэхэм. Нетӏэ уэри уи псалъэм къыхэща, дадэлэжьэн хуей жыпӏэри. Ар щӏыжысӏэр псоми къагурыӏуэу ди сабийм зедгъэужьын, мыхэр мы гъащӏэ нобэрейм хэша хъун хуей, дауэ щымытми жэуэ псори хущӏэкъуу пӏэрэ, хьэмэ ӏэпэдэгъэлэлу бгъэдыхьэ яхэт? Уи, апхуэдэ гуэри къыхокӏмэ. Тӏэ, гъащӏэр ара цӏыхур щэ? Зи сабий фӏы хуэзыщӏэн хуэмей щыӏэу къыщӏэкӏынкъым, ауэ зыгуэрхэр йозэш. Зыгуэрхэм я ӏэр ирадзых, пэмылъэщ хуэдэу мэхъури. Ауэ мис апхуэдэ мыхъун щхьэкӏэ, ди психологхэр, ди психологхэр а адэ-анэхэми долажьэ. Къэувыӏэ хъунукъым. Дэ мис сабийр къызэрытшэ сытым дгъэувауэ псоми допсалъэ, долъэӏу. Фи къэкӏуэныгъэр дэвмыгъэху. Мыпхуэдэ бжыгъэрэ фыкъакӏуэмэ, дывдэӏэпыкъуф. Къызбгъэдохьэ сэ анэ куэд. Сабийр мыпсалъэу дыкъэкӏуа, тхуэмыпсалъэу дыкъэкӏуа, иджы мэбзэрабзэ тхуэубыдыжкъым жоуэ. Сабийр тхуземыкӏуу иджы езыр-езыру зекӏуэ. Ахэр мэгуфӏэ, ахэр щыгуфӏэкӏэ дэри дадогуфӏэ, ахэм я сабийм хуэдэ къабзэу ущыдэлажьэкӏэ, щыплъагъукӏэ умыгуфӏэну ӏэмал иӏэкъым. Абы адэкӏэ мис мы къакӏуэ-накӏуэм щэ. Къакӏуэм дэлэжьэну хуейм, я дей дэлэжьэн щхьэкӏэ дэ нэгъабэ детский фондым и грант къэтхьри, оборудование куэд къэтщэхуа. Куэд къэтщэхури, нэгъабэ щыщӏэдзауэ унагъуэм яхузэбгрыдоши дэ ядот, адэ-анэм ядогъэлъагъу а оборудованием зэрырилэжьэнри, унагъуэм мазитӏкӏэ иӏыгъ. Мыбы къыщымыкӏуэм а оборудование езыхэр дэлажьэмэ, сабийр къакӏуэр пэмыщӏу къокӏуэ, и ӏэпкълъэпкъыр мыжауэ, зыгуэрэ ицӏыхуу къокӏуэри, дэ аргуэру мыбдеж щеӏэзэлӏэжкӏэ нэхъ нэхъыфӏ мэхъу. Мы грант къэтхьар 30 сентябрым иуха. Дэ къыщӏдатар ахъшэр 30 сентябрь нэгъуэ дылажьэу, ди ӏэмал дгъэзэщӏауэ арат къикӏри, дэ дыкъегупсысри, дыщесакӏэ а тщӏэм. Мы оборудованиер щыдиӏэкӏэ, сыт дыкъыщӏэувыӏэжыныр жытӏэри, дыкъэмыувыӏауэ дэ ди ӏуэхукӏэ адэкӏэ дролажьэ ар дыдэм. Зэрытщӏауэ дощӏэ, мо детский фондыр кӏэ сэ отчет гуэри къыдэфт, мэуэ-мэуи жиӏэжкъым, ауэ сабийхэм дадэӏэпыкъун щхьэкӏэ дэ долажьэ адэкӏэ. Тыншу къагъэсэбэпауэ жыпӏэрэ оборудование унагъуэхэм? Сэ куэд къэскӏухьа, унагъуэ куэдым сщӏыхьа. Зыӏэрывгъэхьам щыщыӏэ зэманым техуэу уахуекӏуэлӏа? Нтӏэ, унагъуэм дэ яхуэтшурэ тщӏа. Ди работникхэр чэзуурэ кӏуа. Сэ си щхьэкӏэ унагъуэ куэдым сщӏыхьа. Район къэс щыӏа унагъуэ куэдым сщӏыхьати, згъэщӏэгъуа. Цӏыхур щэ дапхуэдэ сабий щиӏэкӏэ. Зыр лажьэкъым дэ унагъуэм. А сабийм кӏэрысын хуей закъуэ къыпхуэгъанэкъым. Я псэукӏэми сеплъати щэ, я къабзагъэми сеплъати. Цӏыхур мис апхуэдэ сабий зиӏэр унагъуэр нэхъ зэришалӏэу къыщӏэкӏын, я псэукӏи, я къабзагъкӏи щэ, сыгъэщӏагъуэу куэдым сыкъыщӏэкӏыжа. Дэ къыщыпкӏухькӏэ, мо яптар къыщиӏыпхыжкӏэ болъагъу, ирилэжьами болъагъу, иримылэжьами болъагъу. Икӏи япэм дэ дылъаӏуэу яхуэтшам, иджы езыхэр къыщылъаӏуэкӏэ къэлъаӏуэр использовать зыщӏыра. Аращи, хуабжьу дригуфӏэу щэ, нобэ къыздэсым зыхуейуэ хъуам едмытыфу очередь дгъэувауэ арат зэрылажьэр, Азэмэт. Мы анэ-адэхэр къызэщӏэткъуэжу щытмэ, я сабийхэм, мис мыпхуэдэ ныкъуэдыкъуагъ зытелъхэм зэрахущытымкӏэ уэ уарэзы? Дауэ уеплъэ, уи гупсысэр сыт? Уи щэ ар дауэ щымытми, сабийр сабий. А ныкъуэдыкъэ зытелъ сабийр ар двойною. Ахэр щэ, мис мыбы къакӏуэ, игъащӏэм сызмылъэгъуа къыщыббгъэдэлъадэкӏэ, ахэр хуей, ахэри щӏохъуэпс, ӏэфӏым псори щӏохъуэпс, хуей. Зыр къыббгъэдолъадэ, зым зыкъыуешэкӏ, зыр къэпӏэтыну хуей. Жызори абы сэ анэ-адэр фӏыуэ хущымыту зэи сегупсысыфынукъым. Дэ ди дей лажьэхэр, цӏыхум уащыхыхьэкӏэ, мо сабийр къыщыббгъэдэлъадэкӏэ, абы сегупсысын сыхуейкъым, Азэмэт. Сэ псори тынш схуэдэу къысщохъур. ӏэщӏагъэлӏ фи деж щылажьэхэмкӏэ фызэхурикъурэ? Хэт нэхъыбэу лэжьауэ зи цӏэ къытхуипӏуэфыну? Итӏанэ иужьрейуэ тӏэкӏу псоми мы ахъшэм и гугъу ящӏри, улахуэкӏэ дауэ щыт? Уэлей, и пэжыпӏэр бжесӏэнщи, мыбы лажьэр щэ, сыт хуэдэ ахъшэ къуамытми, гукӏэ псэкӏэ утемыгъэщӏауэ улэжьэфынукъым. Сабийхэр фӏыуэ плъагъун. Япэрейуэ сабийр фӏыуэ плъагъун хуей, етӏуанэрейуэ узыкӏэрыт уи лэжьапӏэр фӏыуэ умылъагъуу уахэтыфынукъым. Сабийхэр особенно ныкъуэдыкъуагъ щытелъкӏэ щэ, нэхъ чуткэ. Тэрэзу уахущымытмэ, къыббгъэдыхьэнукъым. Мис а нетӏэ жыпӏар арауэ, мис абы хуокӏуэж. Аращи, сэ мыбы лажьэм щэ, гу псэ емыблэжу нысту мылажьэу пари сцӏыхукъым. Улэжьэфынукъым. Ар зы. Етӏуанэрейуэ ахъшэр уи жагъуэ зэрыхъунщи, фӏы дыдэу щыткъым. Къэралым бюджетым щылажьэхэр куэд мыст мэхъури арагъэн. Мес дыкъагъэгугъа, уэри зэхэпхыу къыщӏэкӏын, январым хагъэхъуэну жаӏэ. Ахъшэри зыгуэрэ хъун. Специалистхэр нэхъ гъуэтыгъуей. Особенно мис мы медицинэм епхар. Медицинэм лажьэри къэралым хуолажьэ, дэри ара, ауэ тӏэкӏу зэщхьэщыкӏ хуэдэу хъури ди къэтхь ахъшэхэр. Сымаджэщым щыӏэмрэ соц лэжьакӏуэмрэ жыхуэпӏэр. Тӏэкӏу зэщхьэщэкӏри, сымаджэщым щыӏэхэм нэхъ къалэжь хуэдэу щыту хъури, тӏэкӏу дакъыкӏэрыхуа. Тӏэкӏу дакъыкӏэрыхуащи, мис а медицинэм епха лэжьапӏэхэр нэхъ гъуэтыгъуей. Гъуэтыгъуейми къокӏуэ, цӏыхум допсалъэ, мыбы къэкӏуар зыри дэкӏыжкъым ахъшэ жиӏэу. Мыбы къэкӏуар къыдонэ. Уэри нэхъ къэгъуэтыгъуейри, езым и щхьэ хуэлэжьэжыфу ахъшэ къэзылэжьхэр гъуэтыгъуей мэхъу. Массажист жыпӏэмэ, массажистыр куэд хъуа, кабинетыр куэд хъуа. Иджысту уӏэбэмэ, сэ сщӏэрэ, массажыр сыхьэт уащӏынущи сом 1000. Ахэм дапеуэфкъым, ар нэхъ къэгъуэтыгъуей хъуа. ЛФК жыпӏэмэ, лечебный физкультурэр, ахэри куэд хъуа, ахэми ахъшэфӏ ятри, ар нэхъ гъуэтыгъуей хъуа. Физиотерапие жыпӏэмэ. Мис а частнэ зэӏуахауэ ахъшэ нэхъ зытыфхэм далъэщӏыхьэкъыми, мис апхуэдэхэр нэхъ гъуэтыгъуей, ауэ нетӏэ зэрыжысӏа, цӏыхур къыдохьэ, цӏыхум допсалъэ. Ахъшэ частнэм итыфым хуэдиз дымытыф щхьэкӏэ, къэралым ущыхуэлажьэкӏэ, урысыбзэкӏэ жысӏэни социально защищённэ жыбоӏэ. Боцӏыху, пщэдей зэхуэищӏыжу уэрамым укъытенэнукъым, къэралыр къэралщи, цӏыхур мыбы къыдыхьар фӏырыфӏкӏэ дэкӏыжкъым, ахъшэ жоуэ дэкӏыж щыӏэкъым. Тӏэ, Аслъэн, мыпхуэдизу сабийхэри ӏэщӏагъэри фӏыуэ зылъагъу фи цӏыхухэм сыт хуэдэ псалъэкӏэ мис мы илъэсыщӏэм хуэгъэзауэ захуэбгъэзэн? Уэлэхьи, мис илъэсыр йокӏ, дэ махуэ бжыгъэ къэна, илъэсыр тыншу кӏуа. Дэ дызэрыхуейуэрэ кӏуа, дызыщыгугъ хъуа, дызыщыгугъхэри къыдэхъулӏа, мис а нетӏэ жысӏахэм щӏызгъунщи, мис цӏыху лажьэр нэхъ тыншу лэжьэн щхьэкӏэ, нэхъыфӏу лэжьэн щхьэкӏэ ди кабинетхэм щӏэт оборудование куэд дохъуэж, куэд дхъуэжа. Ди физиотерапием щӏэтыр зыкъэмынэ тхъуэжа. Ди ЛФК-м щӏэтыр зыкъэмынэ тхъуэжа. Мы гъэм дыӏэбэр аби. Ар нэхъ щӏэрыпсу къыфхуэкӏуэу ара? Щӏэрыпсурэ, псори щӏэрыпсурэ тхъуэжа. Дэ цӏыхур щылажьэкӏэ щӏэуэ къежьам нэхъыфӏуи ещӏ, нэхъыби ещӏ. Иджысту мис мы гъэм Алыхьым жиӏащи, къытхуэсауэ ирилажьэу ди психологхэм плӏы диӏэ, я кабинетхэм щӏэтхэр тхъуэжа. Иджы мис логопедхэм я ӏуэху зыдохуэ, нобэ пщэдей жыхуиӏэм хуэдэу, мы гъэм ахэми зыгуэрэ къахудощтэ, хуэмурэ цӏыхур и лэжьапщӏэм дыдоӏэпыкъу. Дыдэӏэпыкъуу дэ ди щхьэ дыздэӏэпыкъужыр. Цӏыху лажьэр щӏэтыр нэхъ тыншмэ нэхъыфӏу мэлажьэ. Адэкӏэ мыбы ди коллективым яжесӏэну сызыхуейр арат. Псэемыблэж жыхуиӏэм хуэдэу псори мэлажьэри, долъагъу. Дэтхэнэм ищӏэр долъагъу. Ахъшэкӏэ псоми дымыщӏыф щхьэкӏэ, ахъшэракъым псори къызытеувыӏэр. Цӏыхур псалъэ дахэкӏи жыбоӏэф, илэжьыр зэрыплъагъурэ ебгъэцӏыхуми мэхъур. ӏэджи щыӏэщи, сэ псоми сыхуейт зэрыколлективу псори зэгъусу, зэгъусу. Коллектив жыхуиӏэр сэ хуабжьу смыслышхуэ хызолъхьэ коллективым. Мыбы лажьэр псори зы коллективу щытмэ, Дэ тхуэмыщӏэнрэ тхузэфӏэмыкӏынрэ щыӏэкъым. Коллективым сэ сайхъуэхъуну сыхуей, унагъуэкӏэ, тыншу, дахэу, къабзэу псэуну. Псори зэгъусэу, урысыбзэкӏэ жысӏэни, каждому в отдельности жыхуиӏэм хуэдэу, псоми сайхъуэхъуну сыхуей. Псоми щхьэж ищӏэр долъагъу, дэ зэрытлъагъум хуэдэу, модкӏэ я унагъуэмкӏи къалъагъуу, мис мыбы къыщыкӏуэкӏэ, къарууэ къагъанэр я унагъуэми къагурымыӏуэу. Абы ахъшэ ирахьэлӏэмкӏэ псори къамыбжу, псэкӏэ мис мыбы халъхьэр, ари къагурыӏуэу унагъуэм щыпсэуну сохъуэхъу абы. Анэ-адэхэм сахуэзгъэзэну сыхуейт, гугъу йохь анэ-адэхэр, гугъу йохь, ауэ дапхуэдэу гугъу емыхьми-щэ, сыхуейт я ӏэр ирамыдзыхыжу. Езыхэр зыдэӏэпыкъур я сабий. Дэри дыздэӏэпыкъур дэ ди сабийуэ добжри, езыхэри дэри дызэхэтмэ, и нэхъыбэм сабийм дадэӏэпыкъуфыну. Псори зэрыщытын хуейуэ дызэрыгупсысу дмыгъэхъужыфынкӏэ мэхъу, ауэ я ӏуэхур нэхъ псынщӏэ тщӏыфыну, я гугъуехьыр тетхыфыну. Аращи, ахэми захуэзгъазэу арат сызыхуейр. Фи ӏэр евмыдзых, фыкъакӏуэ, дэ фыкъэтшэну, дэ дывдэӏэпыкъуну. Мыбы къыщӏыхьэм зы цӏыху зы кӏэпӏейкӏэ щӏитакъым икӏи щӏитынукъым. Икӏи щӏитакъым икӏи щӏитынукъыми. Фыкъакӏуэ къудей дывдэӏэпыкъуну. Езы сабий цӏыкӏухэми тӏэкӏу захуэзгъэзэну сыхуейт. Сабий япэрейуэ. Абы ныкъуэдыкъуэ телъми темылъми, псэкӏэ, гукӏэ сабийщи, зэрысабийуэ щрырет. Ари зыгуэрэ хъун а ныкъуэдыкъуагъ ятелъри, тхуэщӏэр тщӏэну, дэ тхуэмыщӏэр Къэралыр куэд зэӏуихащ иджы, центр, федеральный центр, куэд зэӏуихащи, къэралри къадэӏэпыкъуну, къэралми елъагъу. Дымыувыӏэу сабийхэм дадэвгъэӏэпыкъу. А сабийхэри щхьэж езым и насып иӏэщи, я насып къикӏыну сыщогугъ. Алыхьым я насып къригъэкӏ псоми. Тхьэ уигъэпсэу, Аслъэн, фыкъызэрыкуэшыжам къыхэкӏыу ӏуэху куэдкӏэ узэрыщӏэгъэнам емылъытауэ, зэман къэбгъуэту укъызэрыдэпсэлъам щхьэкӏэ. Нэтыным и кӏэм дызэхэзыха ди ныбжьэгъухэм иджыри зэ фигу къэзгъэкӏыжынщи, хэщӏапӏэщӏэ къыхуагъэлъэгъуам деж лъэкӏыныгъэщӏэу къаритхэм, 1192 гъэм зэхэту яхузэфӏэкӏам, Президентым и грантымкӏэ къахьа ахъшэр къызэрагъэсэбэпам, ищхьэкӏэ тетхэм зэрызыхуагъэзам дыщызыгъэгъуэзар, нэгъуэщӏ си упщӏэхэми жэуап къезытар Черкесск къалэм сабий ныбжьыщӏэхэм махуэкӏэ здеӏэзэ къудамищ иӏэу Росинка зыфӏаща реабилитационнэ купсэм и унафэщӏ Тамэ Аслъэнщ. Пэжу, Аслъэни и псалъэм къызэрыхигъэщауэ, махуэ къэс къакӏуэ-кӏуэж щымыӏэу, махуэ бжыгъэкӏэ зэман парэми емыпхауэ сабий ныбжьыщӏэхэм ядэлажьэмэ къыпэкӏуэж нэхъыби щыӏэнущ. Мы ӏуэхур хэт игу къэмыкӏами тхьэигъэпсэу, дыгугъэнщ ар тыншу зэлъэщӏагъэхьэну, дяпэкӏи нэхъыбэж яхузэфӏэкӏыу тлъагъуну. Уэри сэри дыщӏэпсэур, дыщӏэпсэур. Ди нэ ди псэу ди сабийщ, ди сабийщ. Уэри сэри дыщӏэпсэур, дыщӏэпсэур. Дякум гуапэу дэлъ сабийщ. Губгъэныншэу ди сабийр, ди сабийр. Из мазэгъуэу дэ ди нэхущ, дэ ди нэхущ. Насыпыфӏэу дыщӏэпсэур, дыщӏэбейр. Нэри псэри тхуэзыхьэхущ, тхуэзыхьэхущ. Бзу бзэрабзэр жыгым пызщ, жыгым пызщ. Сабий нурри унэм щӏэзщ, унэм щӏэзщ. Къэпӏэтамэ пщэр екъуз, пщэр екъуз. Сабий щыӏэмэ гъащӏэр щызщ, гъащӏэр щызщ. Сабий нэпсри дыщэ ткӏуэпсщ, дыщэ ткӏуэпсщ. И гъы тӏэкӏури ди ӏэфӏыпсщ, ди ӏэфӏыпсщ. Абыртӏымхэр ныхэпщӏауэ, ныхэпщӏауэ. Уэ анэбгъэм уигъэнщӏащ, уигъэнщӏащ. Дыгъэ нэпсыр къэунэхуащ, къэунэхуащ. Сабий дыгъэри къэушащ, къэушащ. Зэӏэпытхыр сабий нэхущ, сабий нэхущ. Уэ уи гъащӏэр си хэку ӏуэхущ, япэ ӏуэхущ. Сабий и гум щӏыр дохъей, щӏыр дохъей. Мамыр гъащӏэм ар и хъерщ, ар и хъерщ. Увыӏэнти щӏы хъурейр, щӏы хъурейр. Пӏэм сабийр щымыхъейм, щымыхъейм. Увыӏэнти щӏы хъурейр, щӏы хъурейр. Пӏэм сабийр щымыхъейм, щымыхъейм. Фэ федэӏуащ цӏыхухэм я хьэлэмэтхэм къыщхьэщыжу программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.